الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا وأحبتنا في الله، السلام عليكم جميعا ورحمة الله. Wara tari nganda nan cu kuɲi na su xanta na su mama na su jura. Lenki tarata ɲani jimini hanan karago. Hijiriya nga 1444. A ga gemu nefanburun xason tampillen do kabu 2022. O ga taxu tampille ke si o jabinden kamma lenki xallu tammu he tampille yani. Na Allah ɲaga jalla wa ala, a na furun nema ŋiɲen ŋure misilimo gelli baba Adama, ma lenki danke tarata, a ni yonkinun nema, a ni xaburanun ɲuruwa, a na watunton caga jamandi misilimo, a ga ɲa watti siha suwa, a na kasarankon bagandi sakka garebenu toro. Ya Rabbi, ya Rabbana, duwawu mundanon cu lew, Allah gana be su duwanŋen jabanda. Haju mundanon cu lew, Allah gana hajunun yara. Tuwaxu hammi ga sere be yi, a inane wondanda. Terende hammi ga sere be yi, a inane wondanda. Yaxu hammi ga sere be yi, a inane wondanda. Lemme hammi ga sere be yi, a inane wondanda. Wisa mundano, baki mundano, kompo mundano, yaxari mundano, kine mundano, yaxaru benu ga taxune ganta yaxuwa, yogonu ma yaxi harabada, yogonu ma yaxi abadan. Honu yaxi do kinanun pate, sere maxi wutu. Honu kinanun fati, ma dangi yaxudi, xo sugatu moxobe, yogonu hay Allah ɲagana ina sere kitay gi men xale hanay. Ora kesu kini Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwaxu mundano, tuwaxun po sennen po barakinte arna kino diya. Xarangundano, xarangunde kena newondi maxa do xarlemono talibo maranden di kandande. Na taranon tanga gunnenga, ni warjaxa halalen po siren po barakinten po nemante. Ni yonkinun tanga, ni dinan tanga, ni seraxun tanga, ni yaxuniremun tanga. Na wuyinu ku futu, na warjaxon ŋasa, na junubunun burxa, na sahaɲa, na fitnanun kari. O billa garno questionun jabinenga, axi yaxare ga wadu wawu murno. A ti le ɲaxare ɲan jidi. Ila yaxare ke, ila ɲaxare ke o pereya a ga ni jidini. Allah kiti dena ke ken cage. Na mugu de dena ke sare. Dena ke sage, yani a fati. Yo, xaraxarante ke keta, ke ɲama saha kita harbi, a koro sikitanun kamma. I da duwawu mundu daxanda mada manco na duwida. I kisimare ke saga ye, yani a fati ye. A do ile ɲaxare ke a koro sikitanun kamma ma Allah na saha ɲaŋada. Wada Allah ɲaganda gida ɲaxare subhanahu wa ta'ala. Ti Allah fankanda kuduranda sembe. An kisimare ke, ar naro mi, ar naro birema siren xoronden. No tuga ho birande. Alle ɲaxare ke ar na saha ɲaŋada, ar na sigindi tanun kamma, ar na terendi. Watte kena konko bakka fata noxo noti Allah kallankaxunda horomanda barake. No, na tuga fo birande, sare ngen do kunduwan. Nga yaxare be walla ga cini di, ino xoncu konko i duguta sare hari bani ma dugutiya. Allah. Yo, sare ngen do ken, anna ho biranten cara, anna huren cara, anna sere sahanten cara, anna sere watunten cara. Oda Allah ɲaga jalla wa ala. Allah gana hinu benu saxo kamara kutono ganti munda, yollo gana kati wuttu. Ngana muɲa kamana nan cabari bane ta problème ke, ana dangindi bakka ɲaxo, ana dangindi bakka ɲin gollanga. Ken palle ana marajaŋane, wala Allah ɲaga jalla wa ala gira ɲaxare. Arna saha ɲa alle ɲaxare ke dan, arna sigindi tanun gamma. An kisimar kebe ga fadi, birema siren xoronde arna rano gonga. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر. وقد أتينا ذنوبا لا عداد لها، لكن عفوك لا تبقي ولا تذر. الله أكبر. السؤال الأول. Ke su hana be ga yere. Awa de gana bana huren tambon tuga bakka jakkan na bure. Ita galle may wala sere sir xore, kenya haga fati. Tambonu ɲaya ma tambonu kutuga. Iki ga haga pareni na burun jakka sasa. Awa de gana bay in ko sa ina buru ku jakkallo ke hure tambonun tugandenga aljawab. Wona ti jabenga rahimallahu jarakum. Kata galle make arna hinnana nema. Ti Alla neema barkinte, a do silaami horencu lew wasaniya. Nga hillani be konno, a wa sere maxa na maxa farati tambon. Tambon mati fure ke farati de. Ke hayno xodun kulla go ɲege. Tambon ga sere wa sere, an ga da tambon kita ta, a tuga. Sere ga nan cumundi tambo an ga na kita, a tuga. Nan kara tambon kamana ma tuga. An xa da moyen kita, a kanun te ɲande. Annabi kise ga kamma, a may sallini fure be tambo ga yi. An da famu wa? A ga na yi kuran kama ma kita. An da tambo ŋudu sere yi, an ma kita. Kalleri ken noxo di. An ke maxa ndalle monga na tuga hay. Fo ganti xa maxa i ga tugana. O jikke ŋa Alla neemando Alla barake noxondi. A na tuganda laxara kota. Xa an da sere ncumundi tambo ŋa an da kita. An bara tugana man farati ma kallen garini. A kanun tanni de. Wa thaniya, wa thalitha. Nga hi sikkandi be konno. Na huren tambon tugati jakka ŋa. Tuwano yogo ni ti basuntay. Bo a ga toxo ɲani tamballemma. Xa tuwano ku semben cu daga nanti an ta dagana. An ta dagana. Bawo, c'est vrai, hari tamballemma ɲaganani, xa haga fatiya. Surtout nta moxondu, manay ma da kita farati a tugana, manay ma da kita bara tugana ba, n ga da kebe ri nga kinna ŋa yere, noxodun kullaxu ŋa, an jakkan kini jakka gumu be no an gan xawana kini, a maxa huriye tambo tugata. An ga na pare huren tambon tugana, ho ga maxa, a tuga bakkan na buri xullen ni sikkanta ke ɲani. Silamin nan xawana ho a dabari kebe sikka ganta kebe di. An da mugu keta, tuwano yogo ŋuti a daga. An na huren tambon tuga tan na burun jakka. Tuwano ku semben cutan daragana. Sikka maro ba. I ti sikka ŋa na ro xati noxo nan pa jokko an na xurte mini. An jakkanun kini miskinu ndo fuqarun do tampinton ŋa. Xo a ga Qur'ana moxo be. Fure ke tammo ke moye ga maxa de ma tugana bakkan na buri xulle baraji duro. Wa su'alu thani. Ke hay ke so hillandi ŋa. Iyo mo kinga biraga be nga tini debugumu mangu. Mange ke ki kor ke ɲa tunu manni mange ŋa. I wa debugumen tu xinta mangen tu. Al jawabu na tan ngani jaben akidi annaka min ahli Gambia. An ke ni Gambia an ke ɲa. Iyo, parce que ku Gambia ke kalimanto ma mange, mange, manga kunta Gambia. Yo, walla nan maxa jawati nanta Gambia, parce que ndemitini moyo gonta Gambi diwo, diwo, yaxare be ga yaxi, ga da wara, lemme ganta maxa, i ga tini diwo, a ke siwo ɲalli, nti malemi ke son ken xana mu kenta Gambi, yaxa Gambi kon xawa konno, yo ke ɲa hi mange ki ga ni moxontu ken kara, normalement hara gana ga Gambi su, ngede mugudo gunne ke ay, ado fatawano kunoxo, o ku debugumu, hangati Gambi anke ngenda mangen ta, andala samandi. Tayib, wa thaniyan, nga hillandi be konno mangaxu, qabilan wani, ana xo deben xibarun ni yamaxa. Debugumu hede inta torini de. Xa deben xibarun ni yamaxa. Iyan kitini debugumu ngana kori me mukku se hodi. Iyan kitini inaxa. Degume be gana i taxunu, i ya na taxundini, i golle deben noxondi mangu, na fitinan kari, na gajangun kari, na ndigamu soron naxa, na suluhun dabari soron naxa, a do na tongun ko hari debugume, i da wa tongun ko nanda. Nga ma torompe, mangu, i gollen payi ke. I do debugumaxun ta bana. Mange, debugumen ni kenda debe mara. Mange, a kenta torini de, xa fayda do torano kundala tume, deben xibari lanta ɲana halle. An ga ra hanna manga xun pahamu siri, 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 siri. Ko, o ku bange sasa, spécialement o ku Demba Kunda. Kusata do kagorota. Debe be, kusatanko ɲagana tori yaga mareno. An da mugu de, kagorotanko nga sigira be yi. Kabilanu kunaxa, kagorotanko nga sigira be yi kusatankon da, ma kusatanko nga sigira be yi kagorotankon da, manga xundo ken golle antinta. An da famu wa? Naam. Wa thaniyan, nga hillandi be konno, kabilanu benu ga ɲana mangu nga, i gabu ɲani honne. Fade Sadiga, kuni mangu ɲa, tafsiri ga Gajaga. Yatera, mangu ɲani. Sakiliba, mangu ɲani. Zumannera, a do kundi xawaranu, mangaxu, a do debugumaxu, bane fe. Wa su'alu thalith, ke hay kesi wo sikkandinga, i do ti babu yigo yego a ngoliɲanga. I su ga goliɲa, goliɲa nga bane di. Walhamdulillah, hada lahi silamaxunu. Alla da xiri katta dinanga. I da xanu xo juman kota, i da na daga mi sidenga, a na sede sohon ko alimami njondi, a do jamantanun kamma. I da ga na daga juma ke wo. A wa daga na allo kappiya juma ke noxondi, i da na juman calli, ken palle a na ri sede sehon ko, walla I na kiɲe juma ke, a ken nan toxo sikki juma ke sellanŋa, hadamaxun nan calli i nduguta, ken palle ke da nari sele se honko, i hajum pay ke ke siwayi aljawab. O na tanangani jaabenŋa, نسأل الله أن يثبته وإيانا على الإسلام جميعا. O na Allah naga yalli Allah gana keti babu sabatindi dinan kamma, ado suka humande. Hillandi, anna yampi maxa, kangana hanke si wonda lari, anti juman kota, ma ke juma danginte yani mantatu. Anna yampi maxa, ken bin namme, a gana hayniya, gada, a gana hada gana juma ke kane, kada, parce que gada tin jalli sasa ma sede se hongo, salle ken ta hosirono. Il faut an cilama go wa hina, ana salle, a salle kena fosiro. Kenda, ka hay daga na faneya. A gana daga fane birebe, kana limami ngari, ana sede se hongo, ken palle kada ana salli. Amma famu, wala ken gande kada ana daga na tawo misire noxondi, kana juma ncelli, kana duguta ken palle geta, ana sede se hondi ga mun ko wa su'alu rabi'u. Ke hay ke so daga tallinga, ina mundano tirindi ya hobe gara wa sede in cabatindini andi nan kamma. Yaxare ɲaniya, fonnan kay ɲaniya. Yaxiye sino 10 irigi malle mekita. Fofon didi kina ken naxa ganta xanuye, jamu tororo, i ga xo mari di ma. Ado maxa gemme, xa i kadun ko. I ga kabe di, i da dunari da sugu bennendi. I di toro, xetunde, ti kelen balaxuwa, mi kunda simma yaxare ɲimena lemmen kinni duwa. Wallahi lagarunga, ina, i muxu kompe ɲadi. I pala, i kompendi. Gambe nga nati pala, yani salo, i salo, i kompendi. Na mugu de, hakke gi bitana moxo be, ti kelen tanga xuwa, yawa saxunde, xetunde, bajinde, gajate, i da kake su tubo gidi. I do ɲaga duwa wa. Ke tore ga baki kamma, ado in cabati dinan kamma. Imma ga daga ɲa serebe inta duna, inta laxara. I ga mahar duna ken kita. Laxara ke mena ken kita, ndesane. Ado xadi, i tey ne ɲa hayirni kundu. I tey ne ɲa hayirni kundu. Ken xani maxa hi xote, o na duwi da i tey ne ke. Ina munna i ɲanga da gide, a ɲangi da xoxone. Soxe maxa wari da naxa. Xonnaxu maxa wari da naxa. I ma tey naxu kane taxu, i ma tey naxu moxo parandi ke tey ne kane de. I da xoxonaxu ɲa taxu nda kane. O na ke xa duwa wunda bari da aljawabu. O na tanangani jabe nga Allah kuma yaxare. Ado gida ɲaxare wala wala ɲaxare. Yalli Allah ga no dan cabati no dinan kamma. Allah ga nan ngari jaxalin curu wala mbarakinto. Allah nan pammin nan kam min jara. Xanuye be ga nan ki nanaxa ayna dumandi, ayna sabatindi ti Allah hormanda barake. Ante ne kebe garini anga jotini kebe ayna ga kisay. Na maxa gemmen la xanaxa. Wa thaniyan nga hillandi be konnanda, xomi yonkinta bitte munda, yonkinta problème, hingana gaye. Sede be roye kadi sino 10. Jaray be ga taxanken nga manga tini, anga maxa duna ken kita, laxara ken na maxa mbiri. Ala, an ke ŋuyo magiran batten na wal. Yaxare be roye si, kinan kandi sino 10. An ke nga tugu nan kara buro. Tawakkali ala Allah. Tuge Allah kamma. Kelen pi, kelen tangaxu, soro ku digan xannu, i bajinde, i yawazaxunde, maxa suno ke bangandi mi gada tu, maxa ɲa kompadun ke, xonnen talla ɲaxalini ya kendi. I gana ɲi ho konnanda, bogu sella nga na, an na ɲa xo ma ɲon xoxoneya. An na famu de, an bakka sella ɲi xo hadamaxu nga bakka moxo be, an na tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala, an na mugu de, a da hi gabu, gabu, gabu kinanga har lemme gantamma. An na tu borogaxu, nanti yaxare ma lemme kita, an bane fede. Ama joppa an bane, an da lagarna an bane. An na tu nanti an ken pay wunu, anta ma lemme kita, a tu, yaxaru yogonu wali, lemmu ŋi maxa, kun xa hay wunuwa, i remmu njarabi, i remmu nga sigi kane, mi remmu nga bono, mi remmu nga wati, kun xa hay wunuwa. An na tu nanti saha kebe ga maxa, ken ni hi xore ɲayi de. An na tu nanti, an ga kine kebe kompendi, ken ni hi xore ɲayi de. Yaxaru yogonu wa Allah kara kinen ti maxa, kumpa dunta lemme, kunna munda inti kari yaxi dore, kan kari kunna konda mundu. Masha Allah, an na tu nanti, an kina ke, xaniye kebe ganda, ken ni hi xore de. Hari kancu ga nan xanuwa, an do kancu ga xo tay may, yaxare ken ta xo di kina, an dan kina na xanga mali ngado xo huy cumbara. Amma famu, an na tu nanti, an nanti subhanallah, walhamdulillah, wala na wallahu akbar, na ke ko ta bani an pasu duna, ado kebe ga duna noxon. An na tu nanti, an ta fi mandan kelen tanga ko man khairin na ke. An na tu nanti, kelentaŋaxu be kunda ga saxan kamma, xali be ɲa do ke na ŋuru ken bire duna ma tage. Ho horanta bayini. An na tu nanti, an dan kelentaŋaxu an bane he. An na tu nanti, Alla, an ta kitini komen da ti fo, mumini da ti fofo ya ganta kebe an xeeri ŋa yi. Wa thaniya. Ŋa hillandi be konnanda, asbabu thabati ala din. Sabunu be nu gara komen de manan nan cabati an dinan kamma sabu hana duwanŋe na Alla ɲaga. Qur'ana ti, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Qur'ana ti, اهدنا الصراط المستقيم. Qur'ana ti, وثبت أقدامنا. Sere be ga na li an nan cabati an dinan kamma i go yaxare, Alla ɲaga nan cabatindi. Dinan na sondome ke ya. Sondomu kuna Alla kitten. An na Alla ɲaga nan cabatindi an dinan kamma. Qur'ana me do ɲamari o ndu wati ken ŋa, wa thaniya. Sabu hillandi be, sere nga dabarni kuru an dina, an nan cabati a kamma, العلم بأن الله أمرنا بذلك. An na tu nanti Alla do ɲamari o n cabati o dinan kamma. قال تعالى: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alla dali jaxa sedi, kallen na maxa kiɲa xayi, a ganta xa gani silaminu wa. Alla dali جل وعلا: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Muhammadu, Alla batu ma kallen ga ŋa, ma kallen ga laŋa. وثالثا, sabu sikkandi be gande mana, an nan cabati an dinan kamma. العلم بأن خير الدنيا والآخرة في الدين. An na tu nanti duna do laxara su xeeri, a na dina ɲa di. Be ga ma sabati dinan kamma, amma duna xeeri ke miya kita, laxara ke mari sehe. ورابعا, sabu naxatandi be ga serende mana, an nan cabati an dinan kamma, مصاحبة أهل الدين, dinan dun konu, an do kun na ɲi dome. Bo yaxare ɲaana ŋa, yaxaru benu ga ɲi dinan yaxaru, daxagumu yaxaru, xirindanan yaxaru, an na kun ɲa tarallen moy. وخامسا, sabu karagandi be gande mana, an nan cabati an dinan kamma, الاستماع إلى الدروس والمواعظ. An nan tere kata kawandun do darisinu ŋa, nan toxo kun teri gana, nan tallan tontono dinan kamma. وسادسا. Fitu mundi be gande mana an dina, an nan cabati a kamma, كثرة ذكر الموت, kalle simma i gabonde. Nan ɲi kalle simmana ta, nan ɲi kalle simmana ta, kalle xawarni ali hala ke dambe i cudi. Siri su simme nga kallen kamma nga ba Alla maxa an cabati nan dinan kamma. وسابعا. Sabu ɲerundi be ga serende ma nan nan cabati an dinan kamma, hurunku mun jurande. وثامنا. Sabu segundi be ga serende ma, an nan cabati an dinan kamma, jangiranton xantande. Ngana daga bugu toyinte nga wa sakka. Tasi onda ho hanka, kanseri nga hoy, ho masiɲana i gandini, ho wakko manga. An na ti duna he dingira, indi gunna malindi nanga. وتاسعا, i kabundi be gande mana, an dinan nan cabata kamma, حضور الجنازة, badin dagay. Nan daga huren murra, al hurun jallira, ala ho kappan maxa Allan kannenga. وعاشرا, fi tammundi be ga serende mana, an dinan nan malaka man nan cabati a kamma, العلم واليقين بأن هذه الدنيا فانية وزائلة. An ga na tu nan dan kana ku nanti duna, a ɲemente ɲani, a gilliya, a ɲemeneya. Amma xa wa sere ga dinan toxono do hoy. An ga ni fo toxono do ho battenga. An xa wanna haya, an ga kebe toxono do kebe. An ɲi ke ɲam pasango do kebe an ga toxo. Dina ɲam pas duna nta dumene. An ta dumene. Amalingo, manxanduro, xurtu xatta duro. Dina mbegani, duna xeeri laxara xeeri. Ma ken toxo duna da. والسؤال الخامس, ke yani question karagandinga. Soxanbonu ku jakkan baka kan moxo. I gonu wa ɲaana, beɲuwara nu 10, beɲuwara, gambinko nati barago. I gana Makkan katu, i gana i na xence, baragonu kabi, tammundi jakka. Walla tiga mbotonu, haru kabi, hari tammundi ke jakka. Yani botonu 10 su, botonu kabi su, tammundi jakka. Iyo, jakka ke bugu moxo ke keta. Ke ɲandi ke la sama. Yogo na baragun xence, yogo na boton xence, al jawab. O na tanangani jaabi har Daaru Batara ndo, al akh Simballa Dukure, nambu Gambi Sara, hafizahullah wa ra'ahu, a ta huntenga sere kunda. Naam. Daaru Batara ndagani ke masiyalay, o ga ɲi digamunu, ke xibare kamma, jakka ke bugu moxo. Ke bugu moxo be kunda mbagada ko. Kada xenceti beɲuwara iba, kada xenceti boto iba, fofo nday. Lasili ngani kebe ta, muhimma ngani kebe ta, tammundi ke yani jakkanga. Bawo kamu tekke ɲanda xumari. Soxan posu, Alla kamu tekke ɲa ga daragana xumari. An gana ken coxo, an gana fata, kabu, tammundi jakkaɲa. Soxan pobe, an ɲa ga daragana rose, masala ko jardangallu ku wacca, Na kono ku, an ɲaana kulla ga nana na jinjoxiya, an ga na ken ja kamba gandi, kabu, tammundi ke su hede, tammundi ke taxande, an na ke ɲaana jakkanga. Bon, xa kita problème ba minna sasa, soxanponcu he jakkangay. Xaalisincu he jakkangay. Hari soxanponu benu jakkangiya, sariya nda haqqe ya ko, an soxanponga ma kiɲe ken pakke jakkanday, ke ɲani wasixinkanden karago. Ko kamo tummi mude. Tiga gani ba, Makka gani ba, Iliya gani ba, Fuɲanŋeya gani ba, Marowa gani ba, an maro ngana kamo tummi, kamo sikki mude baga, jakkan pa wutu ken pakatiya. Ke wasixinkande karago, a ya ngemme kamo sikki mude. Kamo ku sikki mude, kam mudi ndammeni key. Yogo nati tamatin poti dinka ke, ndamugu sereben caxonte ngay. Tamatin poti dinka ke, menten poti dinka ke. Ken kamo sikki. Ken gana serebe maxa tiga ma yille Makka, jakka nga maxa. A ga ma ken baga jakkanday. An ga tunu kat nanto karnu yaxaru yogo no jakkan bagandi, nanga ma molli. Jakka ma wajibiya. An da golle moxon paham. Nkilu nga diga toro kisima saxo. Nambo kular demba ɲuma. Khirriji di jamia. A dalla buga, ama hadi dalla ga bugu jamiya nga. A fa maxa sere kunda sasa. Hafizahullahu wa ra'ahu. Nde ma tirindini ke bugu moxo nga xa, nkilu bugu da xa ga da ko haqqe be, manay min, nda simma ay, nda simma docteur kisima saxo ke nda ken tirindi, xamu hundo sultu ke do sha'iru ke ya. Mani ga illin qabilan. A ti n ga na ko hane, i wa daga na saxandi Madina, i ni xuboy dinari, i ni koyinŋa, na fahamu nanti, keta, xamuhu ke gan xawa, xamuhu ke do illi be gan xawa o banŋe, a na ɲimme ga na hayita, na xusatu. A na fahamu de. Almuhimmu, soxanpo be ga na kamo sikki mude baga. An xawa limunu ɲanan taxuna ke xence tiga ke na kamo sikki mude, menten poti xore ke, tamatin poti xore ke, kamo sikki. Ken ga na, an coxanpo ga na ken maga, tammundi ni jakka ɲa. Xara baragun xence ke ta ba, xara Makka ke katuna hunce ke a xence ba, a sumbana. Wa su'alu salisu, ke yani ke so tummunde a ti kunna debe yayi, juma bane yani debe ke, debi xoren xani xa. Xa misidi lemmu hilli wa debe ke noxon. Wacca, aradu an yaj'alu ihda al-masjidayn jami'a. Ilahi misidi lemmu kubenu hilli gano. I na bane ɲa juman. Kudo xibare moxon nane o hadama xunda. Debe ke xoro a dinko. Yogo na ngiri ke kunda bane. Na li juman jalima ke kunda bane. Yogo nu tampiniya. Jumanu ku misidu lemu kubenu hilli gi maxa. I ga hina bane ya juma ɲayi. I da be soxi ke ɲa. Yogonta an xawa, yogonta a maxa wa. I da hina tu keta condition ni maniya. Sarati ni maniya. A na ni o ga tini yes. A daga xana jumanu hilli ro debe noxondi. Al jawab. O na tana ngana jaabe nga Allah kome. Akbaru dawabiti fi dhalik. Dabitu xoore, walla sarti xoore kendi, debe nga na xooro, na jumanu kuna hilloy, sarti hana be ga no debe ke na ɲaga xooro. Debe nga na ga ma xooro, juma ke be ga ga maxa, a ra wa ga su wuttu, a ga sun calli juma ke de, a yan pasangu, parce que a yana bana kun koyni. Xa debe nga na xooro, juma ke ra ga nta ga wuttu, walla yogo ni do juma nga latu, liye nga xotoni maxa, pasun tay, a ga na juma hillandi dabari. Xa ken dabari nde, anta wasene nanti ali jangana ti de, walla shekhi fulana ti, ayi, debugumu ɲangarni. Xana ke sakka debugumu ɲa wure, kudo mankanŋe maxa daga ɲa, bali bala maxa daga ɲa, i da xana ji musi hodi, xana me fahamu xibaren culu lew. I ga na ordun kini, o dunŋe, juma bane nan cigi, maxa ci da xalisi ŋi maxa de, maxa ci da jama ŋi maxa, no, debe mare kiro xalisi nta ka, xalisi nga na maxa, an xallen nan xasinu koy, debe keni ko hoy, debe gumu ɲa he. An do ku ɲaana ke wutu dome, a xa na su konno wa lew, xa alimami hananu benu ga no, xa debendi, i ga munda haribe, ku ɲa ɲa alimaminun ŋa, ke juma kurumba, debe gumu ko a mukiya. I ga tini ay, xa da xa juman cigindi, xa da xa durangal mamin mundu, debe gumu kuda su mukiya. Maxa gemme ɲaana ke ɲa kama, nanti xota tuwano nti ha, a wa daga na, xa na juma hilandi cigindi paw, xa ga na raga xalisi merta, a ga na ta walla yaxe de ya de. Tuwana kebe gundanga da tirindi, ken peti xa debe ke debe gume wo. An ke ma wari halle tangana ri debu kuno gondi yanqana, debu gumu kuway. Le tangana hari pare, na li hoɲa debe noxondi, aranta ho dabarni, debu gume a ga ma ordu ŋutay. Bireme debu guma xu ke, an na ti a yan poranta hari letan xallenŋa. Parce que a yan xasay. I ye ta président, ken paga taxu daruwa, gella ken pille ga taxunu. A da ɲi ke président, a da ɲi ke debugume, a haba toriya. Amma famuwa, digame ke ga ni kebe i ta, a ga ni xa jumanga, xa debe nga xoro, juma bane ga nta xa bakka, xa do debugumun na me fahamu, i na dunga xa maxa, xa na juma hillandi dabari. Yo, basu sunta kendi, maxa gemme ga na ɲa. Kemme nga debundi, an ga na ri Gambi sasa koyna. Koyna kota be ga xo lenki, juma miside, nga ma kanu gare, sikko na xato. Awa ken bakka. Xa, debugumun dungen kamma ni. Amma famuwa koyna kantoro, Gambi sara. Gambi debi xore, Gambi sara. A xa kahini Gambi debi xoro ɲe. Juma miside nonga. Gella ma sikko baga. O gude be ke me demma kunda, juma miside, sikko hayno, numu yeli, juma miside, fillo hayno, xa kesu, debugumundu ngen kammani. Wa su'alu sabi'u, ke yani kesu ɲerundinga. A ti telenge katta yaxare ke question ŋa. Yaxare be kina ga fati. Nga da jaabi ken kota, nga ti yaxare be ti kina fati. Awa, masha Allah, la quwwata illa billahi. I ɲi daga kahina kan xobo. Ama haddallawo. Yo keta, manca kunda walla sharika. Société nda, assurance nda, i kina xalle ke tuga. Iyo, keta yala humayna kenya xene ba. Keso ke ma dalla buru. A ti da simma ma moxo, a na xo nga ma yaxare ke keso ke famu. Walla assurance xibare ke nganta moxo ta de siri. Parce que assurance ke ga da kebe tuga. Xa ga na kan xobo ke moxo ndambe. Xa do assurance nga na wutu dome. A kama nga na kara ama kata su tugana. Banki ke na hure ke xalle ɲa tugana. Assurance na hure ke xalle ɲa cagana banki ɲe. Kembire keta, yaxare ke walla sere ke ga toxo birantaxundi, ken na here ɲa a ni xallen kutten tuga. Ay toxo nan dima xalisini, liquidini. Sisoti njoronga kinni hure ke ide. Hure ke gan xawa kebe tugana kake kuttendi, hure ke xalli kutte. Assurance kina ken tugana banki ɲa. Al jawab, o na tandangani jabe nga arna hinne hure ke xadi, ti Allah hinne yurwante, ado silami huren jule nga hillandi be konno. Ay naam, akid, na tuge nanti problème ke ma fahamu siri. Parce que ku hindambo haranga da Europe ɲa, anga maro xibare be di, Allah nta moxo tuna siri. Anda fahamu de. Sikkandi ya habbaja, yaxare ke mi ga mbaka bayna détail ko. Xa yaxare ke mi maxa jabindi. Xa ketan ke mbe ga da jabi nan tan xawa kundu ay. O handi ga mi ke jabindi de. Gella ngara ko moxa gella ga ne kundu wa ganani. Haga ɲaxo assurance ke da fure ke xalle ke ya tugada. I ga da kake be xobo. Adi yaqqe ɲan kahina kake xobo. I wa tugana fonne, fonne, fonne. Kine ke ri fati. Assurance ke ga da xalisi be tuga. I fa ga da kine ke gan xawa haqqe be tugana. I fa ga da kine ke xalli kutte ke a tuga. Keta haga toxo yaxare ke ni xalli kutte ke tuga fonne, fonne, fonne. Kembire kanna ɲa yaxaren xallenga. Na simma kunduwani. Gella gane kunduwa gana sasa. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Xalisi kebe sasa, assurance nga da tuga banki nga, yigo ke xalle ke. O hay kenya karakilene, ado yigo ke mega ni ga da haqqe be tuga, o na kunju karakile, o na kuntaxandi xenga. Yaxare kebe gano kundu, a yaxe kebe kundu, a daga kake xobo. Kello no xendiya, a yaxare be ga kara rono xendiya, ke, bi tana gana gan xarno xen no goni, a na ro xendi, yaxare na here ɲa na kan kutten duga kanna na nga xallen. Wa su'alu thani, ke ay question seconde. A ti de me ɲa ngiri ya nan daga. Inta ra xetu. I ga hamana di giri. A ti wadde be yego i to intenni, i toro ɲani watta. I na du wida, i hay hôpital ɲa i kundu. Ke xare ke, ya xare ɲa da question ke riti. Are me ɲa ngira yi. A ta ti xo juman kota i na illan xilli. I ni numéro n kinanga. Bo i haga dan xirti kapalle man numéro ɲa. Kendo sara, xa su tumminangi. I da memmi teno. Ma birene ba, manta birene ba, mana kittu ba, manta kittu ba, i kumpa, yani tuwaxuntay. I da suɲaga duwange nga lew. I da meke malla wasire bagandini. Ma wa kisinten magandini al jawab. O na ti jabe, o da Allah ɲaga jalla fi ula. Allah be fofo ganta muxu Allah be. Kammundo ŋiɲe hoho gili, anta moxo Allah, o da Allah ɲaga ti tunkaxundi sembendi xudura, a na lemme ke sagandi kattanga jowoye kamma, a kisinde, a sahande, a rawa hoda kenga he. Tonŋu, ke sunontenni, a kumpantenni, a lasamantenni, a jotintenni, a kanuntenni, xontuge Allah kamma, jalla wa ala. Yusufu, Allah be gara sagandi katti haba Yaqub, alayhim assalam. Musa, Alla be ga da sagandi katti mayi, a ro halle gejun noxondi, alayhi salam, ya Rabbi, yelli Alla ga na lemmen sagandi kattanga. Muhammadu Rasulullah, Makkanko na kata bakka Makka, nan daga Madina, Alla be ga da sagandi, a di fankandi, dawlandi, sahandi, noro, a di annabi ɲimma ko, ya Rabbi, yelli Alla ga na lemmen sagandi kattanga. Furun ga na karo ga na kara, yonkini ku, Alla be gi sagana fatondi, ya Rabbi, ay na lemmen saga kattanga. An na sigi do sabunun xay, na xibaru i canki do WhatsApp nun kamma, an na kiɲe police leta, an na koni da. Surtout, an ga hamananda ga diga ma, a ga yi jamane be, a ga na nga ken jamane tu, xa na non kon tekete, xa ambassadeur be ga. Wa su'alu tasi'u, ke yani question kabundinga, a ti ren ɲigo, hay kata xasu ɲeri, xanne watti an bange a xanne ke, xanne ke a ɲa xo mulangay, a ne mula xantay. A ga ne sehene nta xanne mukku. Ama har dalla, kaso wani ta. Iyo, a na joppa. Iren bananna yayi. Aw yummalato. Sere be ga na nga saha, a ga ne digamu nan ta digame ke mukku. Xanne ke sali na ga xo mula ɲagay, a ne mula xantay. I da duwawu ɲaana ga hadamaxu. A do sere be ga na nga saha retu al jawab. O na tandangani jaabi nga, شفاه الله شفاء عاجلا وجميع مرضانا. Ay na lemme ke sahandi, jogoye kamma, a do watunten cu lew silaminu. Wa thaniya. Nga hillandi be kono, insha Allah, sere be ga na yi an ga yittetu. O na me dema, an ken na continuer o jarande ke. Wa su'alu al-ashiru, ke yani question kabundi. حكم التيمم على الحجارة. Nan tammami giden kamma, gide. Doren pede gide. Al jawab. O na ti jaben nga. قد اختلف في هذا الفقهاء. Fuqaha nun da me soxi nan tammami giden kamma. Hanafiya, Hanafi ganko, al Ahnaf. I kunti, Alla ga ti as-sa'id, a haydo dori jura ɲayi, a do hoho ga xo dore ke none me, sen kambante kundi xawara. Maliganko, i kunti ay, Alla ga ti فتيمموا صعيدا طيبا, i kunti fofo ga bogu ŋiɲe ke kamma, dori jura, kocce, a su, a daga nan tammama. Shafi'i gankon do Ahmad, رحمة الله على الجميع. Alla ga ni su nema, i kunti dori juran bane pet. Da hadisi ŋutu fi Sahih Muslim, nanti annabi ga ti, وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا، وجعلت التربة هذا طهورا. Alla da ŋiɲen cu ɲaŋo dangani salliraxe, ŋiɲe kese ɲura, a da ɲaŋo dangani seno ho, o na tammami tay. I kun baga mali yeren kunne. Yo, بناء على هذا, dori jura nga na maxa no tammami dori jura. Dori jura ga nta maxa tammami gide ke, an nan tammami an na salli, an ta ho torno. والسؤال الحادي عشر, ke yani question tammundi nga do banandi. والسؤال الحادي عشر, question tammu yani ke do banandi. إنه رأى قميصا على أحد أعجبه فسأله إياه فنزعه عن عنقه ودفعه إليه. A ti da doroko sire wara yi sere xannen ŋa. Doroke ke a liŋi da. I da kama ɲaga nan tana kiniya. An ke doroke liŋi da de. Alla wa kiniya ba. Non dono, ken batte sudi. A kaman kusa bore, a da kiniya. I da xanu i xan kusa rondi ken batte sudi. I gontu, no, maxa ke rondi kundu. Doroke be ga ɲi seren xannen ŋa. Maxa ke londi kundu, an ga ma yanki de. Ay ti kam moxo na yanki. Awa, i ta ma bagi xannen ŋa sasa kunduwa. An ta tu ma senne ni ma senne hede. Yo, i ti kete gella gane xa ga do hutte ke. Ma ken de, xa ke ga na ga fo farban. I sine ke ɲa tirinde al jawab. O na tana nga ni jaben ŋa. Nga ho hana be konno, nta tu an ken do ke doroke gume koni kabar tanke nga xadi de. Doroke ngari seren xannen ŋa na di ken da liŋi na kinin. A ga na ko sa bora ken batte de, an ken do ke, an ga ra ke be ɲa ga kundu. An ken do ke doroke gume. Koni kabar tanke nga siri, a ga soro hilin. Wa thaniyan. Nga hilandi be konno ke haga din jimmandi nga xi ngida Baba Jula Jagara. Ke bakunda ga New York Bronx. Na ta Abu Yusuf. Timira wa wala mina xundi. Salle ɲana a ga daga, a ga daga kawun sellande nga ka gorta xore. A daga man bintu a sella. Suwa nguma ɲana a da daga. Sallen ko ta a da ɲi man bintu bugu. A daga salli ɲana. Baba Jula do suwa nguma ke daga. A da doppa man bintu gumba laqini. Nan tiri kama ɲi go ɲa sella ga nari, suwangu man bay. A bugunte ka gorta go rakke ke, a do man bintu ge man bintu warini, a di salli ndoroko. A wati hagira ɲa ban. I ga daga n sella n suwangu ma, a wa sikki amma gumba laqe, a wa sakka amma gumba laqe. Ken batte man bintu ka gorta ge maxa ma gore. Doro kuruma ke ga xanne nga da salli ndoroke. A ko se ke ɲa bora, na kini Baba Jula. Ke mambintu ba da he, nanti nduro xoto. Baba jilo, lemina xo, lemina xo, lemina xo, lemina xo ŋata. Nanta nduro xoto. Na doro ke sagandi. A pege nari me famu. Ke mbale ya haya baxa. Baba jilo xa ti ken doro ke na kite. Ken du mbuwane. Nda xa mo xotu ke da mani mara sagandi ba. Ba ma sagandi. Ŋeta ndan ke bugu da ret. Ngilum baga wara ke ɲa kamma. Wa thalitha. Nga sikkandi be kono. Na wanki. Gella ngana i do hutte ke, xo angana ko moxo. Ma ken, bo a ga ɲa xanne ŋa, a futte ŋa ina, ke ngana gay, a sen ne ɲa. Li'annahu kana ala al muslimi. Bo doro ke keni silami ɲa. Silami gana doro ke bogi xanne ngana kinanga. Silami ɲa he. Ame gente ganni, silami ken torondini. Silami gani muno kinanga. Ame gente ganni, an torondini. Gella ngana ti ta time xo hutte ke ga yanna wankina bogay, xo andara ko moxo be. Ma ken de. Kahiri ɲa ga nani be, kahirin ken doro ken da ŋuno, an dara gana seren jalli tay. I kuma garanti, i hamminta senna ko maxa. Xallu terinka rahimahullah. Ya lingu menti wala yusalla. Seren maxa salli bi libasi kafirin, ti kafirin ɲeti rame. Kafirin doro ke ma ŋuno, a gana kinanga maxa salla di hinanga ma wanki. Bi khilafi nahjihi. Xa na ti kafiri miri homme soxiye ɲa. Doro kebe kafiri nga dara gana miri. A ma rondi de, a da dabariya. Allah wa kello mini hara nga ma wanki. Wala xallu jabi seren maxa salli bima ti hobe yanamu fihi musallini axar, salla ɲimme tana ga sallini kebe di. Seren caxu doro ke, seren caxu ŋuno. Surtout ŋuno. Seren do ŋuno be ga wi sakka. Hakama hari silami ɲa ga nay, maxa sallani. Waga banga be, ken ŋuno ndambe, anta kisini sobenga. Sere be ga wi, sere be ŋuno ke ga wiya kembe, a ya na ŋuno ke senna gunda, senna gumbala gundu. A ga na doro ke ɲa ga nay, ŋuna gore, silami ɲa ga na kinanga, salla di fontay. Xa silami nga wi sakka ŋuno be di, hara ga na silami a ga salliniya, maxa salli ke ŋuno di hina, an ganta moxon. Wala bi thiyabi ghayri musallin, xallu jabi harbi de, a do sallan mali ɲirame maxa salla di. Sere be ganta sallini, a ga na yirame kinanga, an do ke ɲirame maxa salli, an ta tu ma senne ni ma senne heti, illa ka ra'sihi, a ganta hobe ga yingolla xo a kufune, sallan mali ngana kufune kinanga. Allah ta yona yingolla nga, nda na salli, nda sima sobe ken ta jew kiɲine kufune. Wala bi muhaji farji ghayri alimin, a do tuwanan tana ŋunan lemme. Sere be ga he tuwanai, a ŋunan lemme, an do ken nan calli. Xallu jabe an na maxa dabari, an maxa daga ni maji gayi, walla mani kutte gayi, a ken xa fe tuwanai, an datu, an na maxa daga salli tayi, a ne sobe ngayi. Wa su'alu thani ashara. Yani kesi wa 12. Mata waliduha wa ummuha fil haya. A ti yi ha ba fati. Yaxare ɲa ni. I ma ken xoni wa bilantaxundi, xiba dami i ma wari. Inti ma tu, inta raxetu. Inti ma tu wallew, xawa birene xa de. Inta raxetu. Yo, i haba ke ni ken tu, alhamdulillah, ken fati. A ti xoro i ba yaxare ɲa maxa, i ba yi, fabe ngi da ɲaxare. I ma kebe ga birantaxundi sase bada ga ma wari inta raxetu. I katta bara ke murunu kam moxo. Aljawab, o na ti jabe nga, rahimallahu walidaka. Walidaki, arna hinne an pabay. Bi rahmatihi alwasi'a. Ti Allah hinne yurwande, a do silami hurencu lew wa thaniya. Ya hillandi be konno, kenya wa ginke kayfini ya honne men. Xo seren nani, a ma wa birantaxun noxondi, anti ma raxetu abada mi ma wari. Ngir simmendi, ngir simman ken nanga baɲana xo igo ɲa. Iyo, a ga banga be igo lawa noxo lono yaxarenga. A na daga lemme ken taxi habatu. Xa lemme be ga da yaxaren cara. Yaxare be ga da an cara. Seren nan kori ken tunu. An na kori araxe tunu. A ɲa xa ga gilla sama, xo a ga ɲana moxo be. A ɲana de, dunan xibare. Allah wa cinin ke madami ke muku, madami ke walla, xa ke madami ɲana. Ay. Wa ala kulli hal, a ga ɲa moxo su, arna nda ma ko yime. Arna biten buganda ma naxa, nanda ma ko yime. Ya Rabbi, ya Rabbana, Allah wa barake murunu ke, bien sûr. Allah wa duwanga da. Allah wa duwanga. Hari sa arna ngana fati, a batunden ta xenne. Duwange, na lahidunun timmandi, na me ɲangun korosi, surtout ke ma karawa birene. Hari be an na continuer jaganden. An ga xoro an bayi kebe maxa, an ga na ken tirindi. Peut-être, ma ke lawa ɲini a wa raxetu. Illa nda ma ga na me wal. Wa su'alu thalith ashara, ke so 14 sikkandi. A ti i kinan ti danŋa yaxare ɲaani. A wa yere kinen ŋa terra. I kinan ti daga digamu kota yego. Ti sere go nda koni ke da nanti i di kinane ga ka. Kine ke anti sere go nda koni da nanti yaqqen di ne ga ka. I ti wallahi, i ke manne ga ka. I ke manne ga ka, i ro yi an maxa i manne ga ka, i nta ne ga ka naxa, an ne ga ni ne ga. Xa kita be ga da konanda a kaman kode. Kine madunga kaman toxon konno. Gelli kendo sanaxa, a di numéro bloqué. An ti téléphone, an ta hoxe mi da, hari wacca i ma saha, hari bane an ta xeyini da. Hari sa hari jonko. Hari téléphone bloqué, ho hon ta xi danaxa. Ku yugundan munan toxo do kuyi a kiten ni maniya. Aljawab. O na tandangani jaabi ŋa, شفاك الله شفاء عاجلا. Ti ay na sahane ŋa ndahira. Ken ɲan xoto. Jowoye kitte kamma, a do misilime su do watunten ga ni. Ay na setane xata bakkandan kinanaxa, a do mal antandi. Mal antandi ɲani ko xanan korime fahamu. A do namimu karameranu, arni xata bakkandan kinanaxa wa faniya. Ilahi lalli be konno. علينا معشر الرجال. A wo maxa o yigu, surtout yigu benu ga terra yaqqun ga kara. A wo maxa o nan kanu Allah yaxarun di. O nan kanu Allah yaxarun pakke. Annabi ɲimme kise ga kamma. A do kallen ga meyi. A toxo ya الصلاة، الصلاة، وما ملكت أيمانكم. Salle, salle, a da xa mare fonu. Salle, salle, a da xa mare fonu. فبالله عليكم. Nda xa tirinde ti Allah. Yaxare ke ga da hini ku ko moxo be kundu a ga nani, kundu a ga nani. Est-ce que kine ken xawa ke moxo wa dabarani? A maxa wa dabarani. Daboro hina kine ke dallen ta maxa nan ta da ka. Ba dallen pay tita tiya. I go sande. Maxa ga ja ti, tita ti digame. An ke pay ma halle ya. Kondane ga ka, an ga tu nanti be ga da ko nan da an ta kaman toxon konno. Yaxare ŋa di tarankilinŋa. Wa thaniyan, hillandi hara ga na ni tonŋun ŋa yigo ke maxa. Hara ga na hujjan ke tanandi, yes, yaxare ke dine ga ka. Est-ce que a ho siren peti an digamu yaxare ke? A na jaragi, a na doxoy, a ga na butu me, a na wara yimme. Ken ta sanŋunta, yaxaren ga maxa ke raxedi, a na butay, a na numéro bloqué, hanŋu jamun ta xa naxa, an kira jamun ta xa naxa, an paten ŋuy kammoxon ta xa naxa, sakati ke an nati ke xubo sahare, ke ɲaxari xa hanke ɲakkacce, a goli ɲanŋan coron da xa kandi, a goli ɲanŋan ɲimme da, mu kendari a na toppita, a xa ma selle xa. Ke kine kundu nda tirindi ti Allah. Ke moxo be kundu a ha dabar ni yakke key ay mero Allah naxa. Awa munda ba ila ɲaxaren ki nana ke moxo ɲaŋay. Awa munda ba i gida ɲaxaren ki nana ke moxo ɲaŋay. Kay mero Allah naxa ke moxo be kundu kine ke ga ɲana yaxare key. Ke no ho kappa yaxare ke watte ɲa i ba ma no ho bakaya. Akki. Ar ho kappa ya. Xoro xoron kan wallahi. Yaxu, a ro hinu hilli bane ya kamma. Yaxalle ma jura ken. إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Nan tigiti yaxaren ŋa tigitindi moxo sire. Walla manna wara warandi moxo sire. Ani me kitan xana me kita. ولا يجوز لك أيها الزوج أن تلعب بأمة الله. An ta kellanken danken kinanken anken ɲigo. An nan cangati Allah komo yaxare ke an daraga nan da sariya makinan. An ta tellanangani an na roxo. An ta tellanangani an na toɲa. فإن الله كان عليا كبيرا. Allah ɲa tunka xoore, a ɲa tunka wurginte. Wa thaniya. Nga hillandi be kono. Sabunu benu ga igonde mana an na ɲaxen toɲa ŋunden toxono. An na maxa ɲaxen toɲa. An na maxa roxo. An na maxa kari haqqatin kane. An na maxa xonnon jo inday tey nunna. Konu tini yaxare nga na gaja, nanti ma yaxare nga li kitun caxi halle, a li tubi da, a ne te nu ɲaxan yoro. Ma te ne ke ga li tubi da, ma yaqqe, mi yaqqe nga li tubi da, ne kitun li halle. Allahu akbar. Te nu ɲaxan yoro. An ke ma ke ɲaxare kari. An bagara ke yaxare kurusiya kundu. Na bi. Hobe ga te na gondi. He. Hobe gara wa igonde mana. An nan pata ɲaxen torno, an na raga ragandi moxo silangante xanna warani me kita, an nan me kita. Ho hana. A na tu nan gi toɲaŋunden baramunte ɲa. Ken to wa de. An ga na kawan callun nan cumun nan yakka. An ga na ntan taxu toɲaŋunden ŋa. Alla ga mande ma ŋa sappen xilli mappen ŋa wasaniya. Hi hillandi be ga ya igonde mana. An nan ŋa ca ɲaxen torono, an nan pata rogono. An nan pata xonnon cogol lagondi, an nan pata sangana tayi. Na banen koton kiniya, an na bara koton kinnayi. An nan cimme jikke be ga da ke yaxare kinanga. Ke yaxare kinini kota ŋa. Goronu ŋa se kota, habanu ŋa taxu. Kembire, yaxare ke habar gusuwa bire. Haba tugunu haba xoro. I na saxundi me wure. Kembire an kilu ŋa ɲimmen. Minan goron sagandi, min da sagandi. I xara kinai, kari salemme, ŋa kari tu, ŋa faben tu. Habeni sere sere, xara kinai. Koni simme ken kota yi. Ndesana. An ga na simme ken kota yi. Jikke be ga da ke yaxare riti. Mati xanta ga janga de. Mata na waran canga tanga de. Xa wallahi an ta toɲana. Wa zalika. Sabu sikkandi be ga da wa igon ne mana. An nan ŋa pasa ɲaxen toro, an nan maxa rogo. An nan cimme ke yaxare gella gari ka ke di a ga gollu benu anda. Ira me ga na mexe. Ke yaxare a na wanki. Kompe ga na mexe. A pourta an ta xa sundugana de. ورابعا. Sabu naxatandi, النظر إلى تعبها وعملها حتى الآن. An nan payi har ke xumbane, ke yaxare tume ɲa di an maxa ba. Gollin kare yaxarun to suyutu. Kine ba, xaxo ba, sama ba. I kilani kitte ke yi, xa sundugano nta hari da. Ande sane. وخامسا, hi karagandi be ga igonde mana. An nan pati sangana ta ɲaxen ŋa maxa n sagonna bara i sagonna Alla da. Maxa kawa tanga teranga de. Allahu akbar. An nan cimme nanti le ɲaxaru ɲanan xa maxa, le gida ɲaxaru ɲanan maxa, an ta munda kun kinanu ni toro. An xa maxa ke toro. وسادسا. Sabu tumundi be ga igonde mana, an nan maxa yaxaren toro, an nan maxa sangata, an nan maxa rogo, an nan kanu duna hilinkaye. An ken daru ma tasi on nan panka. Ke yaxare an pinu kuna la garama. An ta tu arno tanga, ma suhena kuti anda, ma ɲaxo na rage, an ta tu ma kasara gore nan kita. Duna koton baraginiyat, وسابعا. Sabu ɲorndi be ga igonde mana. Masha Allah la quwwata illa billahi. An nan maxa sangata ɲaxen ŋa, an nan kanu tambutu gay, bi magande. Alla ra wara ŋa na xusa nan ce fu ŋarami. An golle ke, i na xusa an golle ke battaran bono ndan maxa, an ta bakka se. A ra wara ŋa ni yogo na giri, tere be ga maxa na xena ŋa, a na ti ya teren. A ra wara ŋa ni allo wasille mo, sine, i na bara tugan. A ra wara ŋa ni ke yaxare be an pa torno do maɲo ke be, a na fitna ŋa randa na xana me dampu xo balo. A ra wara ŋa ni a na watti lipanga, min dan lonni, min dan bagandi. Sere nan kanu de tambutu be ŋa de. وثامنا. Sabu segundi be ga igonde mana. An nan cimme. An nan maxa yaxaren to, an na tunanti ke yaxare, a taxu ke kinan kadi tanke ɲa sabu. Maxa mugu ke de. Ke yaxare ma hanya i lenki, a haba hanya, a hoho hanya i Alla halle. وتاسعا. I kabundi be gande mana. An na kalle simme ŋa bonde. An ga na simme kalle, an ta ɲaxen torono. والسؤال الرابع عشر. Kesi wo tammundi fado naxatandi. A ko to ga da masala ke be jaabi. Nanti, an ta daga na seren na xobe hon dabari nanti, n baga simpay, na gagana ke yi, ujunu 10, an ga na tugana sasa, ujunu 10, a ga na ŋa wutu tambo ɲayi su, ujunu 15, o ta n da dagana, a na har gallo gara ko. Gelli ke fatawa danginte ga heti. O di parce que jonkonu hilla n bagara kuɲa ko, jonkonu ho, an bagara kuɲa ko, marchandise banen kamma. An diniya, marchandise ɲonkon ni ke. A be ga wutu tambo ŋa ke haqqen. Be ga kinni sasa ke haqqen. Xa n baga si ɲonko ujunu 10 yan. An ga na ŋa tugana sasa. An ga na tugana pere ay. 15. O ta n da dagana. O da ko kunduwa. O remme Mahamadou Jango, xaran Mahamadou Jango, manga remme. Wawunde. A ci da non terinka, non ŋa, fututo en dinkitano honne. A kabene, gella gana yigo ke forose, na lajimindi nanti fokku, anduɲe jonkonu ku hilli banu mbeya. Yo, yani, إذا كان بإلزام. Xa gani ya ga ma forose, i jonko du ho, pirinni ke haqqe ay, ujunu 10, an ga kinni sasa, 15, an ga kinni halleya, a na ro ko kundu a ma forose. I go ke me da hay keta. Mustari da hay. Ay me ga na ri kande no hila ga kandai. I jaga na mangare me, a ti fontai. الجواب, o na ti jaabe ŋa, لقد صدق ابننا والله. O wa xindore men da tonŋu ko, a ra tonŋu ko. Allu Jaabi رحمه الله، وكبيعتين. Xallu jabi xo gagandu hillin taragana. Fi bay'a. Gagandi bane noxondi, yabi'uha bi ilzamin. Ke bi ilzami an ŋaxinŋa. Gagandu hilli, jonkonu hilli, ni ko marasandisi banen kamma, a na i na kama lajimin nayi, an taragana. Bi asharatin naqida aw akthara li ajalin. A ga na ni a ga man porose, an ŋa n cuganden noxondi, n portable n payi, 10000 yani, be ga kinni sasa, 15, an ga kinni a pereya. A ga man porose su, honday, jaga nana tonŋu ɲa ko, n jume nonŋa. Wa su'alul khamis ashara, kiso 15ndi, a ti buttun kutu ɲaniya. I buttu ke yani kutuni tan, a kutuni a de ma ga yiri noxondi. Jote, kanuye, bire na kusi simmaye ŋara kalle ɲa kamma, ke di tampinde ya de. A ga na yi sere be ga ke sahare tu aljawab, o na ti jabe ŋoda Allah ɲaga jalla wa ala, arna buttun kutu mboganŋa. Arna kanuye mboganŋa, arna jote mboganŋa. Nanku kiru taxo dan cuka homante. Kalle simmayen cirenni, d'accord? Xa ga na gabo, a dangi haga, a dangi hakke ɲadi, haga ɲaxo gobbe a ga kamma. Wa thaniya, nga hobe konnanda, hillani be konnanda, nta dura ncahare tu yere. Buttun kutun cahare, jotiyen cahare, nta dura ŋatte tu yere, a gantana nduwa, duwa wunte korni hoy. A do nan tereke katta kawandunŋa. A do na auju billahi n konne nga bondi gella gane seytaane gani mana wuru a na daga. A do duwawu be nga da mugu sere be n caxunte ngay. Nan di sere be buttun kutu nga na ɲaŋa. An na ken duwawu xara. A ya gani bismillahi al-malik al-quddus al-khallaq al-fa'al. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz. An na ke xara nga kattan kitte nga joni. Awre tanu sikki, walla tanu karagi, walla tanu ɲeri, walla tanu kabi, walla tanu tammiro ba, almuhim ma ɲa joni ŋata. Bismillahi al-malik al-quddus al-khallaq al-fa'al. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz. An ga na xara tanu sikki ma karago ma ɲeru ma kabu, an na tuppan kitte nga tanu sikki. An na susa an gijimmenŋa. An ga balla maxa buttun kutu ndo kanuya, awa bakkan. Wa su'alu salis ashara, keso tamul yani garo tumundi. Awa daga ni yaxaren nangani ba, inte gana bugu yaxaren karankarenŋa. Na si bakkay. Yaxare, inte gana bugu a karankarenŋa. Awa daga na si bakkay ba aljawabu. Wona sanda jabinŋa, na'am yajuzu, a telleya. Li adami wujudi dalili ala al mani'. Bon, ma dalile wari, a ga da karankaran ɲinten ci inden kaba. Intu benu sinden ga kabe kenne sinxeɲa. Yigonda. Intu xawano, i ga na xoro, a wajaba nganna kunsi. Sekku ɲintindo, intimbindindo, mustasindo, kundi xawaran. Fate ɲinten kutte, wona ken tokko, wona ken tokko, yani, dengende laxeɲa. An na linga da fate ɲinte a ganta tu bakkandi. A toxanduwa, a ga na linga nda ni se bakkaduwa, se hemari yaxare. Karankaran ɲinte na si bakkaduwa. Ken na ho talan kappa yaxare ɲambanŋe ɲa. Yaxare xa do karankaran ɲinte xa di wo. Yaxare xa do kitti ɲinte xa di wo. An ga tu kuna ŋari ɲa. Yaxare na ke si bakkaduwa. Basu sun tay. Wa thaniyan. Nga hilali be konnanda. Hinu benu ganta harampara yaxarenŋa. Yaxaren kun ganta xawa yaxarenŋa. Kun gana yaxarenŋa. Ga ho bakka haramparenŋa. Induro. Yaxare na ɲi inten da yimmen. Lebu ɲani, inten kontene yaxare ɲambanŋe ɲa. Amma hari hijju walla umra namuye, i ga ti yaxare na maxa yimmen ci, a na mullin kutu a fonne wa fane. Hi hillandi be ga go a ga ɲa na lebu ŋa yaxare na giji ɲinte. O giri mina. Yaxare xa do giji ɲinte. Walla kitti ɲinte. Wa thalithan, hi sikkandi be yaxarenŋa, a ga na yi lebu ɲagani, inten na ɲi yaxaren kittunda tanunŋa. Kunnan parampara igondu ay honne, xa yaxare, warabiyan. Hi naxatandi be a ganta xawa yaxarenŋa, korosema, yaxaren karankarenŋa bogena ga karene. Ken nan xawa igo ɲa. Yaxare, kuma xawa yaxare yillew. Anta ɲuxanga karene, a ga bogene, an xawa na gogo, a na meloxowa. An ken toxo ɲani yaxare. Wa khamisa, i karagandi be yaxaren ganta xawana, a ga ɲana lebu ŋa yaxaren da, nan farati wankiyendi. Yaxaren ma xa farati ni wankiyendi. Ayi, kamboro sale, parave. Yaxaren ken nan xawa du toppita na sage na du toppita, timilinŋe. Wa sadisan. Hi tumundi, yaxaren a ga ɲana lebu ŋa, doro ko mexinte londinde. Gella gana nga golle noxoni ma kende. Yo, walla doro kebe ga ma pasi. Hari yaxaren kin, hari yaxaren cire, an ta do ɲene kinen na doroke rondi, doroke be ga purtu parta. An na mugu de, wa sabi'an, nugu nan cigere, bo, na maxa da tuburu. Wa su'alu sabi asara, ke su wo tamundi ɲani ke ado ɲerundi. Ile ɲaxare, a kambe yego an bange sella, kambe yego an ŋuti kammunŋa, a ɲa xo a ga da lebu. A xa na ntina kambe ku xixoni ɲerondi, i ta kabantenni. I do wa ke dabarini bana ke kambe ke lagana a kutuna ɲerondi, a do kambe kutu kuna ɲero. Ma huwa iba al jawab, o na ti jabi nga naam a dagana. Li anna haja laysa tajammulan, bo ke hiti nan tanda du harambarondi. O ga kanna maxa daga do hadisa nabi ga ti, wal mutafallijati lil husni al mughayyiratu khalqa Allah. Ke heti kenga. Ke ni jaranne ɲa. Yaxare be ga na kambo ŋuyi moxo, fofo nta kambo ŋa. Ken na ngiri nanti kamano ga na ni xixo, ni ɲa moxo yogo, ni na xalla tondi me, a kello hadisen noxondi ken kabante ɲan, xa ke kambe ɲa ngilo, na kutu na ɲerondi, na ro kambo kutu ku ɲerondi, ba sunta ke, ke hay go jaranne ya, walla na ho ko harambaro yenga. Wa su'alu thamina asara, ke su wo tammundo karga ɲani ke, a ti ma, saxa yaxare ani maxa de, a langande ɲa jeni, an jew langandini ya. An da kuta tan, a na giri, lemme, lemme yelle arnantuga. Alla gatu njaga taxan jalanni, ɲaga dan ɲakunu, ɲaga dan cugundi, arnantuga. A ga banga be andi ma a kuta ta langandi. Noxodun kulla go be go maxa katta ku saxan dammuwa, al jawab. O na ti jabe nga. Noxodun kulla go no maxa katta limunun pinayi, o na sarano mbatu. Amma dan paba ga dan ɲamari fofoyi. A batu. A dabari, i batu. Mi ga na ɲamari hobe sariya ngara kaba, an na dabari. Mi ga na ɲamari hobe Alla ga nta da, an ni jabi digan ciruwa digan paramparu. Maxa kutanden dabari. Lemme nga ni sarnan kuta, a da sarnan torno aburu wa zaniya. Nga hillani be ko nangara komo, amma xibaru nga na ni kundu wa ganani. Amma maxa ke dabari. Sara yaxare, sakka yaxare ma, maxa jew langandini. Hobe gani sarana nga maxa waja, nga ta maxa wa, a maxa jew langandini, langanden beti annabi ɲimme ke jikkuyi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa zaniya. Sabu illandi, i ga konno langande, sere ga na sere langa, langande ke ga maxa wa na kaman laga, a sagene katta kebe ga langandiya. Wa salisa. Hobe gani nga tamma maxa jew langandini, a maxa daga nimisi. Yaxare ga ni remme langa sasa. Langande ken na remme ke raga. Yaxare ke kitte ma yaxen karaba. Wa rabiyan. Hina ga tandi be nga tamma maxa jew langandini. An na maxa daga dangi xempandi. Yani an na maxa daga kama langa langandi be yana kama nga ma ken gollen pakken me ɲaŋaŋa. Wa su'alu tasi asara kiyani kesi wo tammundo kabundi. A ti ɲiga hama kara. Sino 11 irigi. Ken ga ni kahitin xibaare nga xoti maxa irigi yani yiga alhamdulillahi Alla da ne wondi. Iri yi ma hari xaso kita. I da Alla daga ke i go tirinkana. O ga digamunu yaxaru ku golle Afrique. Nanti yaxaru nga tampiye ni kara yere. On xawana mpinne, on xawani dema. A ti i da Alla ke tirinkana maxa. Ki gari. Kubi tono gonni i gari ga da yaxaru ngari ga ti ga katti njarabi bedi. Inde gilli gunne birenu sago honcallen palle. Yaxaren cu kurunten tampinde. I haga bin digamu ku qimantu sasa. Digamu ku wala iri, i da tu sasa. Nanti nga sehe ke be konno, igun nan xawana hakkile mundu yere siri, surtout igu be ni moyen nge ma. Al jawab, o na tana ngani jaabi nga alhamdulillah, o da Alla tiga ga da sagaye ne wondanda katta kara. Illi Alla ga na ne wondi, terano be nu kahi tunu ganti ma. Sere wo sere ga korrini kara, kahi timpi, watte hi, kaso hi, ya Rabbi, Alla na saha ɲani riti. Nan dalla gunne ke moxo bura nan tarni kara, problème nu ɲaana yi. Problème hana be ga yi sere ga be an kalla an balle. Ngana yi gonu saga melu ya kono su fati halle i mari. Ka wunu. Gunnen dallaye, sagaye ganta halle, a problème hana, sere ga be kalla an balle ya de wa zaniya. A problème hillandi, isan na tan naburunga. An ga naburun xeyi katta sere nan dana ngollen dabari, an patu gunne, walla nega, ma me ɲangen ka pallemma. A wasu nan dallan darni kayitin dammaxa, Alla ga mande ma, awa kantan karnanga. Wa thalithan, tora sikkande an ga na hama karanga ma mulli an mungundo kara biri moxo ke ya. Wa rabi'an, sabu naxatandi, toro naxatandi be ga seren kita an ga na hama kara, hammin do hammin ɲanga bono, amma dan pabana ngalle ɲa hammini, Alla ga mi deme, na ko sarga ganta game walla. Karagandiya ŋa na hama kara. Xibaare gabe a ɲaana n palle, kun nan xawa na ɲa an joke a di. Wa thaniyan, n ga hillandi be konnana yelli Alla ga na n baraji xeeriya. An ga do digaame ke ra ga na sembendi, yaxaru ku tampiyen kara. Kundu wa hay de. An ga ra kebe ri kundu, an gin paga dala garu ɲa wa. Gelli, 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 xaxo ŋolle ŋa na tiyo. Saka wacce misasa ke, yaxaru ɲimme ani tiyo la ga na ni goli. Goliye, yaxare ɲimme, an ke ɲimme ga na ide ŋari yaxare maxa, a ga sollen coppini, a ga baragen coppini, an bawu jene. I na tiyonun coppini goli. Ken xa yogonu, len xoro ŋi maxa, ku ŋa tay warindini. I na soxo, i na badabada mundu, trakiteri mundu. Sari ganta dema. An na ken xa murunde, an na tenkundancu waramedi. A xalisindi boguno. Soxe, i yogonu ga terende be debarni katta tenu kuyi, ken bane wase terende. Kilometre nu naxati. Kilometre nu kabinga makanu gare, yaxaru yogonu wa lippana i tanga. I yogo longi i mendi, i remunga bambiniya. Golli duro, golli duro, golli duro. Inda yanka inda yerni ma huturo. Yogonu sakkanta ke tekati masixa jarabi. Sabu hon killi honuwa, i hay gunnen noxon. Yogonu gane rini kadi, i na kusa suwa, i du suwan kanari, i na ri sore, i na ri gollo ɲanki, i na huturo njalli, i na sago hon jalli. I hure ɲa hade gana sago nan kenke. Fajiri. An ga ne katta fajiri ŋa sase, me an doro ŋa yaxaru yogonu di, tiga injimasi i da game, tiga korosi masi i da game. Xo yaxaren ken ke, kiyen tay, wuron tay, nellen tay, soxobante, gollin punci duro. Et pourtant nani ku yaxaru yogonu kundu, i kinanu hamma ga Faransi. An na ni yogonu kinanu ku ala traité, loi sinkanu ni maxa capital ŋa. An da himmena ɲakken. An na tiga maxa ho, an na tigan xobada. An na maxa hon tigan xobo. An na tiga ten xobo. An ɲaxen na tranquille. A yonkinun nari. Ani xo tullondi. A gi yan na toxaye. Surtout kara xaxo sasa yimme Alla sameneya. Xaxo kiten do perde kandi xampuni hunen. Modi sere be a moyi ganta. A moyi ga maxa. Kona ɲaxen tumandi. Xali simmundi ma nan ni ke an na tuma ɲaxen na tuma lemmun na tuma. Yaxaren cuga kurnu gunnen ko xarlemma. Sese walla ko talibe. Yaxaren cugi yandaga. O da Alla ɲaga yelli Alla gana torando tampiyo mbugu. O yaxarun kamma Afriki yere. Na barakeri remundi, na barakeri i wuyundi. إنه سميع قريب مجيب. وسؤال العشرون, kesi wo tampillandi. A ke ŋa kesi wo heti, ɲanda ɲa kesi wo. Adiya kebe ga ɲi ga wuro do Cheikh Madiakhon naxa ke sahasu. Xa bimmaxa hari nga ille katina i kundu, Makkata do na ɲille hike girindini. Xibare kebe ga ɲi ga wuro da naxa ke haqqati su kundu. Masha Allah, wala quwwata illa billah, alhamdulillah, xibare ke a ɲeme. O ɲi ga da wojon bagandi, na darsum bagandi, na yampay mundiyen dabari, a su kafumanten ŋa digamu benu ga wuru o nenen kamma i ga maxa wana ŋuru. Digamu benu xemperandanginden ga ridi. Digamu benu i ga kiɲe Cheikh ngaccen ŋa. O ɲi ga da wojon bagandi, na hadamaxuncu yampay mundu. Ken wojo baganden balle. O yimme ga yille katta digamu ku ɲimme digamu ku ngati ɲimme diga moxo ɲaneya. Nga yille katti yani terinkandan ku ŋojonu sikki. Haqiqatan Allah toxo ɲani tongu. Qur'ana toxo ɲani tongu. Annabi ɲimme ke toxo ɲani tongu. Silamaxun toxo ɲani tongu. Arjanna tongu, xabura tongu, a su Allah ga do hoho ka su tongu. Tongun na lingi Allah da. Garen kabanten ni tongu, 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 tongu. Ndigamu ku xembiran nangi ndellidi. O gana karo bane a ga sakko xaburan noxondi. Nan ku wojonu sikki. Wallahi, ba ku nati Allah. Ndey le katti ngari terinka. Hadamaren me nga me digamen noxondi. Nda ko kentayo. A ɲimme nda digame ke lemunu ngalla. Kembiran nangi ndelli maxa digamu kudi buru. Ncege sexi nga cenga buru. Nda digamu ko kum maxa wa koyiniya lew. Kundo munaxa santa me da kille. Tuwanon kunna me kuta. Ken ma dalla, ken dalla. Digamu ken ta xowa. Kena ke wari kundu, kena ke wari kundu. Kanga daga mo gobe. Lato digamu kudi garen kabanten. Bongana mo bamaranunga. Allah koso. Surtout seredi gara mo gonaga. Ken cabu da ngani ani ngay le bakka ke bakki kurumbayi hara gana hinga ɲemeya. Kanda gani hari bi kudu nte me mutte kena ɲille sallantaxunu. Na ɲille bakka na bangayi nga duna suna ɲilla mukkinga. Na yanpayi mundu, Cheikh ma jaxo ŋa. A hina, na yanpayi mundu a hina, a hina ni de. A ya xo tinni maxa wo. Bo digamu kundi ko katta yayi. Bawo n kiɲe a ya gaccen ŋa. Bo nda honu ko katta ke ɲayi, kun ga nta xawa na lo, kutande no xori, xa ga na me kuta masala di, kun digamu ga nta xawa na lo. N ga ɲaagana haqqi, parce que n kanna ke ɲayi, nda digamun ko katta yayi, a yan butu, a yan mane, ɲanda munaxasa moxo ŋa ra, nda digamu ko, kundo munaxasa nta me da killey, kun maxa wa nan koni, a yan mane, a yan toxi, hari sere tana ga toxi, an da n toxi n kahu, a ke ɲa toxi, maxa nda ya toɲa, ken bire kita, masha Allah, la quwwata illa billahi, Allah maxa daga kitin dana ga laxara kota. A maxa daga keri maxa kiten di xumbane. Nda Cheikh ma jaxo ɲaga haqqi. A na yampi maxa. Kalima su ga wuru nenen kamma. Kun ŋa jono sikki. A ga nta xawa ni ko. A na yampi maxa ti Allah. A qabila saxankara habankara. I na yampi maxa. Allah wa yampayen munda. Allah wa yampayen munda. N ga ra sere su toxon ko o jonu kudi, biranto huru. A su na yampi maxa. Ndigamu tinto a xo n pakke ɲa, a di n pahami n pakke. Xa setane kuna ga na ro hondi, a ro a de. Ken ga na ga he, digan gabu, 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 gabu koni, a ma xawa na ɲakkaran kiɲe mano ŋa. O da yampayen mundu Cheikh ma jaxo maxa. O ga daraga na mamanti, na sunondi. A di qabila saxankara habankara. Ken palle sere wo sere ga sunoti hi key. Soninkara da madamma. Sere su ga sunoti ku digamu benu ga wuri lakken di. Katta Abi Iliyasa yi, ni ɲaga haqqe. I na yampi maxa. Yugo, yaxare, lemine, xirise, rakuto ɲani xaliben na ga wuru nanti ku digamu wuruni nenen kamma. Ni me ga yille katta digamu ke, n ga terenka, n ga taxuni analyse. Digamu benu ga wuru nene ke kamma. Ku jonu sikki di. A ga maxa wa na ŋuru nenen kamma. N ga na tinna kun konti digame ŋucce ŋi lono. O da haqqi toxo mundi Cheikh ma jaxo maxa siri. A na yampo maxa. Xalibe ɲa do ke na ŋuru de. A na yampo maxa ti Allah. A na yampo maxa ti silamaxu. A na yampo maxa ti o yimme ga sigi o fotu ke i na bangandi pamparan kulle duna su ga da way. A na yampo maxa ti a ga tu nanti gollen tugado, sere ga na golle be dabari, i nan tugana ken golle me ɲayi, a wureni maniya, yampaye tugado yampaye. A na yampo maxa ti, kota lingi gabe, gabe, gabe ga dango dana ga, katta lingi billa garani. Ke yani nga sinna o ille bakka, na yampaye mundu yan dabari, yelli arno ge mundi sahabay, arno kisi kemey, na sondomu ɲa bane, no dema harbi, dina ke, o na kiɲandi, kiɲandi moxo sire, na setane bo gollundi, Allah horomanda barake, yelli Allah ga na yampo susu, susu maxa. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.